Balalarnıñ arzularını kerçekleştirmek, büyük sanağa yol açmaq ve, elbette, qırımtatar medeniyetini inkişaf etmek, böyle maqsadnı Canlı ses yarışınıñ teşkilâtçıları, Qara deñiz prodakşn studiyası öz ögüne qoydı. Tünevin Qarasuvbazarda Aq Qaya banket salonında çoq beklenilgen Canlı ses yarışınıñ ekinci turı başlandı. Birinci tur kastinglerini keçken elliden ziyade yaş oyuncılar Qırımnıñ çeşit köşelerinden keldi. Semereli repetitsiyalardan soñ olar ustalığını köstermege azır. Genç oyuncılarğa belli horeograflar Maye Anafiyeva, Munir Ablayev, Ayşe Ablayeva, Zarina Zinedinova, Amide Bilâlova ve Midat Halilov qıymet kesti. Bizim balalarımız pek istidatlı, özüniñ sanatını ve özüniñ Vatanını pek seveler ve tırışalar bu bizim Vatanımızda oynamaq ve bizim halq oyunlarını körsetmege. Men maşallah aytmağa isteyim ana-babalarğa, ocalarğa, olar pek yahşı balaların azırladılar. Men ne begendim bu sene öyle, men ne içün onı ayırdım özüme, çünki esas maqsadlar bar oyunlarda. Bunı men pek özüme aldım öyle zametkağa. Ve balalar sanağa çıqqanda bile ediler, nege olar keldiler ve ne yapalar. O pek müimdir şimdi, çünki bizim nesilimiz, olar bizim kelecegimiz, olar kerekler, bilmege ne olar yapalar ve qayda kelecek bizim işimiz olacaq. Belleyim, kelecekte pek güzel bir final olacaq. Eyecanğa baqmadan, iştirakçiler bar küçüni sanada kösterdiler. Bu balalar içün Canlı ses 2019nıñ sanası büyük bir tecribe oldı. Сейчас чувствую радость, а сегодняшний день, ну, выдался как бы сложноватым. Я счастлива с того, что прохожу дальше. Вот. И я учту ошибки, э, те, что сказал мне Раблаев, и обязательно над ними поработаю. И, надеюсь, буду лучше. В прошлом году я принимала участие в Джанласе, заняла второе место, но сейчас я здесь только потому, что я считаю, что я должна стремиться к большему, и я должна развивать себя. Я уже пришел второй раз, и я много трудился, чтобы выйти в финал и проявить свой талант. Я приняла участие в Джанлы-Сесе, потому что я очень люблю танцевать и должны принимать дети в этом участие, чтобы показать свой талант. Jüri azalarınıñ neticelerine köre, Oyun nominatsiyası boyunca 17 bala Canlı ses 2019 yarışınıñ finalına keçti. Yır nominatsiyası boyunca neticelernen yarın tanış olurmız.